El trueno retumbó como un grito ahogado en la noche de Vigo, y en ese instante mi mundo se hizo añicos. Eres una vergüenza para esta familia, Lorena. Todo lo que he sacrificado por ti y ahora esto, espetó mi madre, su voz un látigo que cortaba el aire cargado de lluvia. Rocío, mi Rocío, se interpuso entre nosotras, sus ojos verdes como el mar furioso de la ría, pero yo ya sentía el veneno de la traición filtrándose en mis venas, sabiendo que nada volvería a ser igual. Me llamo Lorena, y en Vigo, esa ciudad de nieblas y secretos que se enredan como las calles empedradas del casco viejo, crecí creyendo que el amor era un faro inquebrantable. Nací en una casa humilde en el barrio de Overbés, donde el olor a mariscos frescos del mercado se mezclaba con el humo de las chimeneas en invierno. Mi madre Isabel era la columna vertebral de nuestra familia, viuda desde que yo tenía 5 años, cuando un accidente en el puerto se llevó a mi padre en una ola traicionera. Ella trabajaba de sol a sol en una conservera, sus manos ásperas por el salitre, siempre con una sonrisa que ocultaba el peso de la soledad. Yo era su única hija, su pequeña gallega fuerte, como me llamaba, y juré que le devolvería cada gota de sudor que derramaba por mí. Desde niña supe que era diferente. En la escuela, mientras las demás chicas susurraban sobre los chicos del instituto, yo me perdía en los ojos de mis compañeras, en la curva de una sonrisa que no era para un uniforme de fútbol. Pero en Vigo, donde la tradición católica se entreteje con el viento atlántico, guardar secretos era un arte de supervivencia. Mi madre, devota de la Virgen de la O, rezaba el rosario cada noche, y yo me unía a ella, fingiendo que mis oraciones eran por un futuro normal. Estudié enfermería en la Universidad de Vigo, no por vocación pura, sino porque necesitaba un trabajo estable para ayudarla. La familia primero, Lorena, repetía ella, y yo asentía, tragándome el nudo en la garganta. Rocío entró en mi vida como una tormenta de verano, repentina, intensa, imposible de ignorar. La conocí en el hospital donde trabajaba, en la planta de oncología. Ella era la nueva cirujana residente, llegada de Madrid con un acento castizo que contrastaba con nuestro gallego suave. Tenía 30 años, el cabello corto rubio que le enmarcaba el rostro como un halo rebelde, y una presencia que llenaba las salas de esterilidad con calidez humana. «Ey tú, la de las manos mágicas con las vías», me dijo el primer día, mientras yo le ponía una intravenosa a un paciente. Su risa era un bálsamo y sus ojos verdes, profundos como los viñedos de Ribeiro, me atraparon desde entonces. Nuestras conversaciones empezaron en los turnos nocturnos, compartiendo cafés en la sala de descanso. Hablábamos de todo, de la saudade gallega que ella no entendía del todo, de las corridas de toros que odiaba por su crueldad, de los libros de Rosalía de Castro que yo le prestaba. «Eres como un verso inacabado, Lorena», me dijo una noche y su mano rozó la mía sobre la mesa. El corazón me latió con fuerza, y supe que no era solo admiración profesional. Pero el miedo era un ancla, ¿y si mi madre lo descubría? ¿Y si Vigo con su chismorreo de puerto nos juzgaba? Aún así, nosotras nos encontramos. En secreto al principio, paseos por la playa de Samil al atardecer, donde el sol se hundía en el Atlántico como un suspiro. Rocío me besó por primera vez bajo un cielo de estrellas, sus labios salados por la brisa marina, y en ese momento sentí que el mundo entero se detenía. «Te quiero, Lorena». «No como a una amiga, sino como a mi todo», murmuró, y yo con el corazón en la garganta, le respondí con un beso que sellaba nuestro pacto silencioso. Éramos dos almas enredadas en una danza prohibida, pero en Vigo el amor lésbico era un susurro en las sombras, no un grito al viento. La familia de Rocío era un misterio que ella guardaba con celo. Mis padres murieron jóvenes, crecí con tíos en la capital, decía, evasiva, y yo no insistía. En cambio, le hablé de mi madre, de su devoción, de cómo había vendido la joya de mi abuela para pagar mi carrera. «Ella es mi heroína», le confesé una tarde en el monte de Ocastro, sentadas en la hierba con vistas a la ría. Rocío me abrazó, su cabeza en mi hombro. «Y tú eres la mía, mi gallega de ojos de tormenta». Aquellos momentos eran nuestro refugio, pero el destino, caprichoso como las mareas, ya tejía su red. El primer conflicto surgió cuando mi madre cayó enferma. Un cáncer de pulmón, diagnosticado en una revisión rutinaria. El mundo se volvió un torbellino, turnos dobles en el hospital, noches en vela junto a su cama, inyecciones de morfina que yo administraba con manos temblorosas. Rocío estaba allí, como un ángel disfrazado de bata blanca. «Déjame ayudarte, amor», insistía,
pero yo la mantenía a distancia. No delante de ella, por favor. No aún. Mi madre, con su fe inquebrantable, atribuía la enfermedad a un castigo divino. He pecado, Lorena. Dios me cobra por mis errores pasados, sollozaba, y yo la consolaba, ignorando el peso de sus palabras. En esos meses, Rocío se convirtió en mi salvavidas. Me llevaba a casa después de los turnos, me preparaba empanadas caseras que olían a hogar, aunque su versión madrileña era un sacrilegio gallego, y me hacía reír con anécdotas de sus errores quirúrgicos. Si te pierdo, me pierdo a mí misma, me dijo una noche en su pequeño apartamento en el Ensanche, con vistas a la Plaza de España. Nos amábamos con la urgencia de quien sabe que el tiempo es un ladrón. Pero el secreto pesaba, mi madre preguntaba por qué no tenía novio, por qué pasaba tanto tiempo sola. Encuentra a alguien, hija. No quiero que termines como yo, amargada y sola. La decisión difícil llegó cuando el tratamiento de mi madre requirió quimioterapia privada, más allá de lo que la seguridad social cubría. Vendí mi coche, pedí prestado a colegas, pero no era suficiente. Rocío ofreció su ayuda, tengo ahorros, Lorena. Déjame. Pero aceptar significaba exponernos. Al final cedí y ella transfirió el dinero a nombre de mi madre, fingiendo ser una compañera de trabajo generosa. Mi madre lo aceptó con gratitud, sin preguntas. Dios te bendiga, Lorena. Has dado todo por mí. Y yo sonreía, ocultando el precio que pagaba en silencio. Pero los secretos, en Vigo, tienen alas de cuervo. Una tarde, mientras visitaba a mi madre en el hospital, Rocío entró en la habitación para una consulta rutinaria. Mi corazón se aceleró al verlas juntas, mi amor con su estetoscopio al cuello, y mi madre, pálida bajo las sábanas. Gracias por todo, doctora, dijo Isabel, y Rocío sonrió profesional. Pero en los ojos de mi madre brilló algo extraño, un reconocimiento fugaz, como si viera un fantasma. No le di importancia entonces. ¿Cómo podía saber que ese encuentro desenterraría un pasado que cambiaría todo? Los días se volvieron una rutina de dolor y esperanza. Rocío y yo robábamos momentos, un beso robado en el aparcamiento del hospital, una nota en mi taquilla que decía, eres mi mar, infinito y salvaje. Mi amor por ella crecía como las vides en las colinas de Soutomayor, profundo y arraigado. Pero la sombra de la enfermedad de mi madre nos perseguía. Una noche exhausta, le confesé a Rocío mi miedo, si ella se va, ¿qué me quedará? He dado todo por la familia, pero, ¿y nosotras? Ella me tomó la cara entre sus manos. Nos quedaremos el uno al otro. Eso es suficiente. En ese abrazo creí en un futuro donde Vigo no nos juzgara, donde el amor lésbico fuera tan natural como la lluvia gallega. Sin embargo, las grietas empezaban a aparecer. Mi madre, en sus momentos de debilidad, murmuraba sobre deudas del pasado. Hay cosas que no te he contado, hija. Secretos que me atan como algas al casco del barco. Yo la calmaba atribuyéndolo al morfín. Pero Rocío, en privado, se ponía tensa cuando hablábamos de mi familia. Tu madre me mira raro, Lorena. Como si supiera algo. Descarté sus preocupaciones, es la paranoia del cáncer. No pienses en eso. El clímax de esa primera fase llegó en una fiesta familiar improvisada. Mi tía Carmen, desde Pontevedra, trajo pulpo a feira y vino albariño para celebrar una remisión temporal. Rocío se ofreció a venir como amiga, y yo acepté nerviosa. En la casa de Overbés, con el aroma a pimentón y risas que rebotaban en las paredes de granito, todo parecía perfecto. Pero entonces mi madre tomó la mano de Rocío y dijo con voz suave pero cargada, tú me recuerdas a alguien, querida. Alguien de hace mucho tiempo. El silencio cayó como una red y Rocío palideció, soltando la mano como si quemara. Debe ser el cansancio, señora, respondió, y huyó a la cocina. Esa noche en la cama, Rocío lloró por primera vez. No es nada, amor. Solo una coincidencia, la consolé, pero el duda se había plantado. ¿Qué secreto compartían? ¿Y por qué mi madre, la mujer que lo había dado todo por mí, ahora parecía ocultar una daga en su mirada? Los días siguientes fueron un torbellino de rutina hospitalaria y dudas susurradas. Vigo, con su cielo plomizo de finales de otoño, parecía reflejar mi alma, encapotada, lista para estallar.
Trabajaba turnos interminables, inyectando esperanza en venas ajenas mientras la mía se vaciaba. Rocío y yo nos veíamos a hurtadillas en cafés olvidados del centro, donde el vapor de los churros caliente disipaba momentáneamente la frialdad. Hablemos con tu madre, propuso ella una mañana, sus dedos entrelazados con los míos bajo la mesa de la cafetería Derby. No más secretos. Asentí, pero el miedo me atenazaba como el viento del norte en la torre de Hércules. La conversación con mi madre fue un campo minado. La visité en casa, ahora que la quimio la había dejado más fuerte, con una sopa caliente de caldo gallego en las manos. Mamá, hay algo que debo decirte sobre Rocío y yo. Ella dejó la cuchara, sus ojos azules, herencia de mi abuelo marinero, fijos en mí. Sé lo que es Lorena. Te vi con ella en el hospital. Ese beso en el pasillo cuando creías que nadie miraba. El mundo se detuvo. No era ira lo que vi en su rostro, sino una tristeza profunda, como el mar después de una galerna. No es un pecado, hija. Dios ama a todos. Pero hay cosas que complican esto. Sus palabras fueron el primer hilo suelto. Me contó, entre sorbos de vino que yo le había negado por la medicación, sobre su juventud en los 70, cuando Vigo era un hervidero de hippies y represión franquista. Tuve una amiga, Carmen. No, no como piensas. Éramos inseparables, compartíamos sueños de escapar a las playas de las Rías Baixas. Pero el miedo nos separó. Ella se casó por obligación, y yo. Conocí a tu padre. Hablaba con voz entrecortada, como si cada sílaba le costara un pedazo de alma. ¿Y Rocío?, pregunté, el corazón latiéndome en los oídos. Mi madre apartó la mirada hacia la ventana, donde la lluvia trazaba ríos en el cristal. Su apellido, Ruiz. Lo oí en el hospital. Rocío Ruiz. Hija de una mujer que conocí hace 30 años. Una amante fugaz, durante un verano en Santiago de Compostela. No duró, pero dejó una marca. El shock me dejó muda. Rocío, hija de la amante de mi madre. Era un lazo retorcido, un secreto enterrado bajo capas de vergüenza y tiempo. No se lo digas, mamá. Por favor. Ella asintió, pero en sus ojos vi la tormenta gestándose. Lo haré por ti, hija. Pero el pasado no se borra con oraciones. Salí de allí con el peso de una herencia no pedida, y cuando conté a Rocío esa noche, en su apartamento con vistas a la ría iluminada por faros lejanos, ella se derrumbó. Mi madre nunca habló de amores pasados. Solo de un error de juventud que la obligó a criarme sola. Nos abrazamos, dos mujeres unidas por hilos invisibles de historia compartida, pero el entendimiento trajo una intimidad nueva, frágil como el cristal de las botellas de queimada. Sin embargo, la paz fue efímera. El conflicto se avivó cuando mi madre recayó. El cáncer, ese ladrón silencioso, regresó con saña, metastásico e implacable. Las noches en el hospital se volvieron eternas, monitores pitando como juicios finales, el olor a desinfectante que se pegaba a la piel. Rocío, ahora jefa de planta, luchaba por ella con bisturí y compasión, pero yo veía cómo el estrés la consumía. No puedo perderte a ti también, me confesó en la capilla del hospital, un rincón olvidado con velas parpadeantes y olor a incienso. Somos más que amantes, Lorena. Somos familia. Esas palabras me anclaron, pero el secreto nos carcomía. Mi madre, en sus delirios febriles, murmuraba nombres, Carmen. No me dejes. El bebé. Rocío lo oía todo, y cada mención era un corte. La situación controvertida estalló en una reunión familiar. Mi tía y primos vinieron de Ourense trayendo empanadas y lamentos. En la sala, con el fuego crepitando en la lareira, mi madre, postrada en el sofá, miró a Rocío, invitada como amiga enfermera, y soltó: «Tú eres la hija de aquella. La que me robó el corazón y lo pisoteó». El silencio fue ensordecedor. Mi tía jadeó, los primos se miraron con cejas alzadas. Rocío se levantó pálida como la luna sobre Cies. «Señora Isabel, ¿qué está diciendo?» Mi madre se llamaba Elena, no. Pero mi madre insistió con voz quebrada: «Elena Ruiz, sí. La conocí en una romería en Pontevedra. Un amor prohibido en tiempos donde las mujeres como nosotras éramos fantasmas. Ella se fue embarazada, y me dejó con el alma hecha jirones.
Y ahora, su hija. Con la mía. El escándalo fue inmediato. Mi tía cruzó la señal de la cruz, murmurando sobre pecados de la carne. Los primos cuchichearon y yo, roja de furia y vergüenza, arrastré a Rocío fuera, bajo la lluvia torrencial de la calle. Es mentira. Mi madre no te traicionaría así, sollocé, pero Rocío, con lágrimas mezcladas al agua, negó, tal vez no mienta. Tal vez sea verdad, y por eso me mira con odio. ¿Y si soy el recordatorio de su dolor? Esa noche nos separamos por primera vez, ella en su piso, yo en la casa familiar, donde el eco de las acusaciones resonaba como olas contra los acantilados de Bayona. La comprensión llegó despacio a través de cartas amarillentas que mi madre me entregó al día siguiente. Eran de Elena, su amante perdida, promesas de fuga, confesiones de amor lésbico en una España posfranquista aún rígida. Te amé más que a mi vida, pero el miedo me venció. El niño que llevo es tuyo en espíritu, decía una. Rocío, al leerlas, se vino abajo. Mi madre me mintió toda la vida. ¿Y tu madre? Me ve como el fantasma que le robó la juventud. El lazo era real, mi madre había sido parte de la historia de Elena, un triángulo de amor y abandono que ahora nos ataba a nosotras. Pero el verdadero conflicto se profundizó cuando Rocío decidió confrontar a mi madre sola. Yo estaba en un turno doble exhausta cuando me llamaron, ven al hospital, ahora. Llegué a la habitación y las encontré gritándose palabras como puñales. Tú destruiste a mi madre, acusaba Rocío. Y tú estás destruyendo a mi hija con tus mentiras, replicaba Isabel. El clímax emocional fue cuando mi madre confesó el secreto más oscuro, ayudé a Elena a huir. Le di dinero para el aborto porque en aquellos tiempos, un hijo ilegítimo era una sentencia. Pero ella no lo hizo. Te tuvo y me odió por ello. Rocío se tambaleó, el peso de una vida no vivida aplastándola. Monstruo, gritó y salió corriendo, dejándome con mi madre, cuya cara era un mapa de remordimientos. Esa noche, bajo la lluvia de Vigo que lavaba las calles pero no las almas, busqué a Rocío en la playa de Rodas, ese paraíso de arena blanca que ahora parecía un desierto. La encontré sentada en la orilla, empapada, mirando el horizonte. Perdóname, amor. No sabía, susurré arrodillándome a su lado. Ella me miró, ojos verdes nublados por el dolor. No es tu culpa, Lorena. Pero, ¿cómo seguir, sabiendo que tu madre es la villana de mi historia? Nos abrazamos allí, sal y lágrimas mezcladas, y en ese momento de vulnerabilidad, nuestro amor se forjó en acero. Pero la traición había abierto una brecha, y el camino adelante era un laberinto de decisiones imposibles. La familia se fracturó. Mi tía cortó contacto, llamándome perdida por el diablo. Los vecinos chismeaban en el mercado de Apedra, y yo caminaba con la cabeza alta, pero el corazón hecho trizas. Rocío, por su parte, pidió una baja del hospital, incapaz de enfrentar a mi madre diariamente. Necesito tiempo, dijo, y yo lo entendí, aunque doliera como una herida abierta. En solitario cuidaba a Isabel, quien ahora deliraba con visiones de Elena. Dile que la perdono, murmuraba. Dile que el amor no traiciona, solo duele. El punto de inflexión llegó cuando Rocío descubrió más cartas ocultas en el ático de mi madre, revelando que Elena había intentado contactarla años después, pero Isabel, por miedo al escándalo, las quemó. Me robó mi herencia, sollozó Rocío al teléfono. No solo el amor, sino la verdad. La ira nos consumía, pero también un entendimiento profundo. Éramos hijas de mujeres rotas por una sociedad que castigaba el amor entre mujeres. En Vigo, donde las meigas aún susurran en las brumas, nuestro lazo lésbico era un acto de rebeldía, un himno a la humanidad negada. Aún así, la decisión difícil me aguardaba, elegir a mi madre, mi familia, o a Rocío, mi futuro. En las noches de insomnio paseando por el Monte do Castro, sentía la presencia de Rosalía, aí veñen os ríos, /diagonal aí veñen as ribeiras. Los ríos de destino se acercaban, y yo debía navegarlos. El invierno en Vigo es un manto de niebla que envuelve el alma, y en esas semanas, mi vida se convirtió en un velo gris. Rocío se había mudado temporalmente a un piso compartido en el centro, cerca de la Rua das Ostras, donde el bullicio de los bares intentaba ahogar su dolor. Yo la visitaba a escondidas, nuestras reuniones un ritual de susurros y caricias robadas. Te echo de menos como al sol en enero,
le escribía en notas que deslizaba bajo su puerta, evocando la poesía de Cunqueiro. Ella respondía con abrazos que olían a mar y a traición, su cuerpo tenso contra el mío. Nuestro amor, ese lazo lésbico forjado en secretos, ahora sangraba por las heridas del pasado. Mi madre empeoraba. El cáncer había invadido sus huesos, convirtiendo cada movimiento en una agonía silenciosa. La cuidaba con devoción filial, cambiando pañales con manos que temblaban de rabia contenida. ¿Por qué, mamá? ¿Por qué ocultaste todo?, le pregunté una tarde mientras le daba de comer un caldo de naviza que había preparado con hierbas del huerto familiar. Ella tosió un sonido como hojas secas y me miró con ojos velados. Por protegerte, Lorena. En mi época, amar a una mujer era un boleto al infierno. Elena me enseñó eso, el amor duele más que cualquier látigo de la Guardia Civil. Sus confesiones eran fragmentos de un mosaico roto, como se conocieron en una manifestación contra el régimen, dos jóvenes gallegas soñando con libertad, como compartieron noches en pensiones baratas de A Coruña, besos robados bajo la lluvia, como el embarazo de Elena las separó, un recordatorio cruel de la fertilidad heterosexual impuesta. Pero el secreto más profundo salió a la luz en una carta que encontré entre sus medicinas, una nota de Elena, fechada en 1995, pidiendo perdón. Isabel, nuestra hija compartida crece fuerte, pero sin saber de ti. ¿Vienes? Mi madre nunca respondió. Tenía miedo de perderte a ti, mi Lorena verdadera, sollozó cuando la confronté. La ira me invadió, ¿y Rocío? ¿No pensaste en su dolor? Ella negó, pero vi la culpa en sus arrugas, esa máscara de mártir que tanto había admirado. En ese momento la odié, no por el pasado, sino por robarle a Rocío su verdad, y me odié a mí por perdonarla siempre. La situación controvertida escaló cuando Rocío decidió demandar. No a mi madre, sino al hospital, alegando negligencia en el tratamiento de Elena años atrás, cuando un aborto fallido la dejó estéril. No es venganza, Lorena. Es justicia, me dijo en un café de la Plaza da Constitución, su voz un hilo tenso. Pero yo veía el abismo, si salía a la luz, el escándalo destrozaría a mi familia, a Vigo entero. Piensa en nosotras. ¿Vale la pena?, supliqué. Ella apartó la mirada, hacia los peregrinos que marchaban hacia Compostela. El amor verdadero no pide sacrificios unilaterales. Tu madre me traicionó antes de conocerme. Sus palabras fueron un puñal, recordándome que nuestro romance lésbico, tan puro en sus inicios, ahora estaba envenenado por herencias ajenas. El entendimiento psicológico se profundizó en terapia. Rocío insistió en que fuéramos juntas, a un centro discreto en Pontevedra, donde una psicóloga gallega nos escuchaba sin juzgar. Vuestras madres vivieron en una España de sombras, nos dijo. Vosotras podéis romper el ciclo. En sesiones lloramos, yo por la lealtad filial que me ahogaba, ella por la orfandad doble de madre y de historia. Siento que soy un error andante, confesó Rocío, y yo la abracé susurrando, eres mi milagro. Esos momentos nos unieron más, revelando capas de vulnerabilidad, mi miedo al rechazo social, su terror a la traición repetida. Pero el progreso era frágil, como la niebla matutina que se disipa con el primer rayo. El conflicto gay-GT estalló en una cena familiar forzada. Mi madre, en una remisión milagrosa atribuida a la Virgen, insistió en reconciliarse. Invitó a Rocío a casa, con vino de Rías Baixas y marisco fresco del puerto. Por la paz, hijas, dijo, pero sus ojos traicionaban el cálculo. Bajo la luz ámbar de la lámpara, comimos en silencio tenso. Entonces mi madre soltó la bomba, Rocío, Elena no fue mi amante. Fue mi salvadora. Cuando tu padre, el de verdad, no el que te crió, me abandonó embarazada de ti, Lorena, Elena me acogió. Pero para protegernos, fingí que eras de un matrimonio fallido. El aire se espesó. Rocío dejó caer el tenedor. ¿Qué? Soy. Mi madre asintió, lágrimas rodando. Eres mi hija, Rocío. La que di en adopción secreta para que tuviera una vida mejor. Elena la crió como suya, pero la sangre no miente. El shock fue un terremoto. Rocío se levantó, derribando la silla. Mentiras. Otra traición. Corrió bajo la lluvia, y yo la seguí, gritando en la calle empedrada. Espera. Si es verdad, somos hermanas.
Pero ella se giró, ojos verdes llameantes. No lo somos. Tu madre nos manipuló a todas. Me dio todo por la familia, pero nos robó la nuestra. La persecución terminó en el puente de Rande con el mar rugiendo abajo. Elige, Lorena, ella o yo. El ultimátum me partió en dos. Regresé a casa, donde mi madre yacía desmayada, el secreto liberado como un espíritu vengativo. Los días siguientes fueron un infierno psicológico. Rocío desapareció, su teléfono mudo. Busqué en sus sitios favoritos, la librería del Arruado Príncipe, el mirador de Aguía. Nada. Mi madre confesó todo en el hospital, cómo en los 80, presionada por la familia conservadora, dio a Rocío en adopción a Elena, su examante, para salvarla del estigma. Pensé que era lo mejor. Pero el cáncer me obliga a la verdad. La odiaba por su bien intencionado egoísmo por convertir nuestro amor en un tabú incestuoso potencial, aunque la biología lo negara, el lazo era un nudo gordiano. El reencuentro con Rocío fue casual y devastador, en el mercado de Apedra, entre puestos de percebes y mejillones. Ella cargaba bolsas, demacrada, el cabello rubio opaco. No puedo, Lorena. Si soy tu hermana, esto es pecado. Pero una prueba de ADN, solicitada en secreto, lo aclaró, negativa. Rocío no era biológica, era un constructo de mentiras. Tu madre nos unió y nos separó con palabras, dijo ella, aliviada pero rota. Nos abrazamos entre los puestos indiferentes a las miradas, y en ese momento el amor lésbico triunfó sobre el engaño, éramos libres pero marcadas. Sin embargo, la traición de mi madre, esa decisión por la familia, que nos destrozó, sembró semillas de duda. ¿Podía perdonarla? ¿Podíamos Rocío y yo reconstruirnos? Vigo, con su puerto testigo de tantas tormentas, parecía susurrar que el perdón era un arte gallego, lento como la marea. La primavera llegó a Vigo como una promesa rota, flores de camelia en los parques, pero mi corazón aún hibernaba en el frío. Rocío y yo intentábamos reconstruirnos mudándonos juntas a un piso modesto en Coya, con balcón al Atlántico que prometía horizontes nuevos. Nuestras noches eran de conversaciones profundas, vino tinto y besos que curaban heridas. Somos más fuertes que sus secretos, me decía ella, trazando mapas invisibles en mi piel con sus dedos. Pero el fantasma de mi madre me rodeaba, llamadas ignoradas, cartas no abiertas donde suplicaba perdón. He dado todo por ti, Lorena. No me dejes sola. El trabajo se convirtió en refugio. En el hospital donde todo había empezado, Rocío ascendió a cirujana jefe, su precisión quirúrgica un bálsamo para su alma fracturada. Yo en enfermería atendía pacientes con una empatía nacida del dolor, mujeres solas, como mi madre había sido, luchando contra cánceres invisibles. Pero el conflicto interno bullía. Una noche en una romería por la Festa da Reconquista, con tambores retumbando y faroles iluminando las calles, Rocío me propuso matrimonio. No un anillo, amor. Una promesa gallega, juntas contra el mundo. Lágrimas brotaron y bajo las estrellas juramos lealtad, nuestro amor lésbico un faro en la noche controvertida de Vigo. Sin embargo, el pasado no descansa. Mi madre, ahora en cuidados paliativos, envió un mensajero, una caja con fotos antiguas. En ellas una Isabel joven radiante abrazada a Elena en playas de Ogrove, una bebé Rocío con ojos idénticos a los míos, en brazos de una madre postiza. La nota adjunta era un lamento, fui cobarde, hijas. Pero el amor verdadero perdona. Venid, por favor. Rocío la leyó y la rompió, furia en su voz, ahora quiere redención. Después de robarnos años. El debate nos consumió, visitarla era traicionar nuestro dolor, o sanar nuestra humanidad. La decisión difícil llegó en una tormenta bíblica, truenos como los de mi infancia. Rocío colapsó en el trabajo, un burnout diagnosticado por un colega. No puedo más, Lorena. Tu madre me quitó todo, mi identidad, mi paz. La llevé a casa, la arropé con mantas de lana de mi abuela, y en la vigilia, comprendí, el perdón no era para mi madre, sino para nosotras. Al amanecer la convencí, vamos. No por ella, sino por cerrar el ciclo. El viaje al hospital fue un calvario de buses y lluvia, Vigo envuelto en su manto gris. La confrontación fue el caotrao, en la habitación estéril, con máquinas pitando como un coro fúnebre, mi madre yacía frágil, piel traslúcida como papel de fumar.
Rocío entró primero, puños cerrados. ¿Por qué, Isabel? ¿Por qué nos mentiste? Mi madre, con voz un hilo, respondió por amor torcido. Creí que separaros era protegeros del estigma. Elena murió amándome en secreto, y yo viví muerta por dentro. Rocío gritó entonces, un alarido primal que liberó años de rabia: me robaste mi madre. Me hiciste un peón en tu culpa. Mi madre extendió una mano temblorosa. Perdóname, hija. Eres lo mejor que salió de mi error. Yo medié lágrimas surcando mi rostro. Mamá, diste todo por la familia, pero la familia somos nosotras tres. Tu traición nos rompió, pero también nos unió. El momento se congeló cuando Rocío tomó la mano de mi madre, un gesto de rendición. No te perdono aún. Pero por Lorena, intentaré. Lloramos juntas, tres mujeres ligadas por sangre y secretos, en una catarsis que Vigo, con su historia de exilios y retornos, entendería. El amor, ese hilo humano, tejió un puente frágil sobre el abismo. Pero la sorpresa vino después. Mi madre reveló un testamento. No dinero poco quedaba, sino propiedades, la casa familiar para nosotras, y cartas para Rocío de Elena, preservadas en secreto. Léelas. Conoce tu verdad. Rocío las tomó temblando y en ellas encontró no odio, sino amor. Elena había amado a Isabel hasta el fin, y a Rocío la había criado con historias veladas de una amiga gallega fuerte. El giro inesperado: Elena no odiaba, perdonaba. Somos herederas de un amor valiente, murmuró Rocío, y en sus ojos vi renacer la chispa. El conflicto se resolvió en decisiones duras. Rocío dejó la demanda, yo reduje turnos para cuidar a mi madre en casa. Vigo nos acogió con su chismorreo habitual, parejas del mismo sexo aún provocaban cejas alzadas en las parroquias, pero nuestro lazo era inquebrantable. Paseábamos por la ría, mano en mano, hablando de futuro, adopción, quizás, o una vida en las rías Baixas, lejos de sombras. El amor lésbico en su profundidad romántica nos humanizaba, no éramos víctimas, sino supervivientes. Sin embargo, la ira residual avivaba discusiones. Tu lealtad a ella me duele, confesaba Rocío en noches de insomnio. Y tu odio a ella me asfixia, replicaba yo. Pero cada pelea terminaba en abrazos, recordándonos que el perdón es un proceso, no un evento. Mi madre, testigo de nuestra unión, sonreía débilmente: habéis dado más que yo. Sois mi redención. El clímax emocional llegó en la Festa do Marisco, con fuegos artificiales iluminando el cielo. Rocío y yo en la playa renovamos votos bajo la luna, por las traiciones que nos forjaron y el amor que nos salva. Mi madre, en silla de ruedas, nos vio desde lejos bendiciéndonos en silencio. En ese instante sentí la catarsis, PHNN por el pasado, pero NGCM por la humanidad frágil de todas. El verano de 2025 trajo un calor inusual a Vigo, como si el Atlántico conspirara para derretir las últimas capas de hielo en nuestras almas. Mi madre entró en Jaspis, un lugar sereno en las afueras, con jardines de hortensias azules que recordaban los de mi infancia. Rocío y yo nos turnábamos en visitas, llevando flores del mercado y cuentos de nuestras vidas entrelazadas. Cuéntame de vuestros planes, pedía ella, voz débil pero ojos vivos. Le hablábamos de viajes soñados, Santiago en peregrinaje no por fe, sino por raíces, y de una boda civil discreta en el registro de Bouzas. Seréis felices. Yo no lo fui, pero vosotras. Sí, murmuraba, y en esas palabras el perdón se solidificaba. La profundidad psicológica de nuestro viaje se reveló en cartas compartidas. Rocío escribió a Elena, quemando las palabras en la playa como un ritual celta: te perdono por esconder la verdad. Amaste lo mejor que pudiste. Yo a mi madre en privado: tu traición me rompió, pero me enseñó a amar sin cadenas. Ella respondió con una confesión final: fui una madre que dio todo menos libertad. Usad la mía para volar. Leerlo juntas, Rocío y yo, fue liberador, el entendimiento de que las mujeres gallegas, a través de generaciones, cargamos con silencios impuestos, pero podemos romperlos con amor. El cao-trao final, inesperado, ocurrió en sus últimos días. Mi madre, lúcida en un arrebato de morfina, pidió un sacerdote, no por absolución, sino por bendición. Pero en lugar de la extremaunción tradicional, solicitó una ceremonia laica: bendice a mis hijas, padre. A las 2.
El cura, un hombre progresista de la parroquia de Santa María, accedió, y en la capilla del Jaspis, con velas parpadeando y el mar audible a lo lejos, nos unió en una promesa simbólica. En el nombre del amor humano, que sea eterno, dijo. Rocío y yo intercambiamos anillos de plata grabados con saudade y esperanza, y mi madre, desde su cama, lloró de alegría. He dado todo por la familia. Ahora, vosotros la sois. Su muerte fue pacífica al amanecer de un día de agosto con el sol filtrándose por las cortinas como una caricia. Rocío y yo velamos manos unidas, sintiendo el peso levantarse. El funeral en la iglesia de Obao fue controvertido, vecinos murmuraban sobre esa pareja, mi tía rezaba por almas perdidas, pero un grupo de amigas del hospital, mujeres como nosotras con amores no convencionales, formó un coro de apoyo. En el cementerio de Pereiro, bajo robles centenarios, la enterramos con una corona de laurel y mirto, símbolo gallego de victoria sobre la muerte. Descansa, mamá. Tu traición fue tu amor torcido, susurré al ataúd. La vida post-tragedia fue un renacer. Rocío y yo nos casamos en una ceremonia íntima en el ayuntamiento con testigos que eran familia elegida, colegas, vecinas orgullosas. Vigo, testigo de nuestra historia, pareció ablandarse. Un artículo en Faro de Vigo sobre amor resiliente en la ría nos convirtió en símbolo discreto de cambio. Adoptamos una niña de 4 años, huérfana de un accidente portuario, a quien llamamos Elena, por la abuela perdida. Le daremos la verdad desde el principio, prometimos, enseñándole a amar sin secretos. Los años trajeron madurez. Rocío abrió una clínica para víctimas de discriminación. Yo escribí un libro anónimo sobre madres y hijas en Galicia, explorando temas lésbicos con sensibilidad humanista. Las discusiones pasadas se convirtieron en anécdotas. ¿Recuerdas cuando creímos ser hermanas? Reíamos en cenas con vino de condado. El amor romántico y profundo evolucionó, no solo pasión, sino compañerismo, como las sardinas en conserva que duran eternas. En el aniversario de su muerte visitamos la tumba con Elena correteando entre las lápidas. Abuela dio todo por nosotras, le explicamos, y ella, con ojos curiosos, plantó una flor. Sentí la catarsis completa, PHNN disuelta en NGCM, traición transmutada en lección. Mi madre había enfrentado su propia traición interna, y en su sacrificio final, nos liberó. Hoy en Vigo, donde el mar besa la tierra sin cesar, Rocío y yo caminamos por Samil, manos entrelazadas. Diste todo por la familia, le digo besándola. Y tú, por mí. Nuestro amor lésbico, dramático y humano, es un testamento, en las sombras de la traición, florece la luz de la redención. Y en esa danza eterna encontramos paz.